Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ February 13 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 5. Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ te haˉ mvuh hk'aˬ hti g'aˉ hteꞈ te ve htawˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ cuˇ caˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ ceh tiˉ te leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ ve chi, hkuiˉ piˍ teˇ piˍ ceuˬ a k'o, yawˇ huˉ puiˉ la gehˇ ve pa taw paiˍ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ pa taw ngaˬ hui a maˇ k'awꞈ huˉ tcuh leh maˇ k'awꞈ juˇ tcuh k'o, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ a la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw juˇ puiˉ ve k'oˆ ve chaw huˉ puiˉ la ve leh teˇ piˍ peuˬ, teˇ piˍ paiˍ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve pa taw juˇ puiˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ-e na leh henˇ leh hk'a peu-eˬ shiˍ ve maˇ cawˬ. Laiˉ hk'awꞈ g'a henˇ ve, laiˉ yaˇ g'a henˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a henˇ ve, naˆ tsuhˇ gu ve k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ-e juˇ a leh teˇ pawˆ-e dawˬ a leh na-e ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Maˇ na ceh ceh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ naˬ ve htaꞈ g'a gu ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ku ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ-ehˍ, teˇ pawˆ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, paw la sha la tuˬ awˬ pon, leuˉ leh a shaꞈ teꞈ sha leh uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, luˬ ve shonˇ ve ce k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ kawˆ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ ngaˇ ca ve teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hti ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la leh geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ teˇ hkui ngaˍ ve, ngaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo chehˇ leh, iˉ kaˆ hk'aw a ceˇ jiˆ k'ai leh pehˬ shaˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ piˇ ve peuˬ a leh, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, aˉ miˇ haˉ teˇ haˉ ngaˬ hui ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, iˉ kaˆ hk'aw jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ piˇ a ve teˇ naˇ, teˇ haˉ maˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ geuꞈ tcuhꞈ e htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co maˇ g'a jaw ve ngaˇ maˇ k'oˆ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh biˇ leh haw loꞈ k'oˍ tuˬ keu ngaw ngaw hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, anˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ biˇ lawˬ ve, te puiˉ ve hk'e te a ve yoˬ. Te g'a ve hk'e te a ve yoˬ. Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ kawˆ k'o a seˍ maˇ piˍ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a lehꞈ maˇ k'ai, hk'a puiˉ a ve hk'a shiˍ a ve hk'a peuˬ te a ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Peˍtruˆ kaꞈ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ caˇ ve yoˬ. Yawˇ shiˍ a ve, yawˇ na g'a ve te ve, teˇ pawˆ le teˇ haˉ le le kaꞈ g'a jaw ve, yaꞈ puiˉ ehˍ maˇ g'a ve, nyi ma luˬ leh chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 miˬniꞈ laˇ, 15 miˬniꞈ laˇ, 1 naˍriˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, iˉ kaˆ g'uiˬ po chi aˉ nyaˉ caˉ kuiˬ kaꞈ chawꞈ yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ kaꞈ chi ve yoˬ. Geuꞈ kaꞈ chi yoˬ. Chaw kaꞈ chi ve yoˬ. Teˇ hk'e teˇ teˇ pawˆ geuꞈ hpehˇ k'oˆ leh k'awꞈ hpehˇ piˇ a htaˇ, teˇ haˉ maˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma nawˇ maˇ hteh, awˬ paˍ daꞈ lonˉ hk'a biˇ k'awꞈ hpawˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw anˇ jaˇ ve yoˬ. Chi ve a, ngaˬ puiˉ a ve mehˆ, ngaˬ shiˍ a ve mehˆ chi, ngaˬ na g'a leh ngaˬ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Oˇ, ngaˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh a ciˉ tawˆ k'ai laˇ. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve, oˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, tawˆ k'ai laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ aꞈ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui shiˍ ve, puiˉ a ve, na g'a ve, te g'a ve, mehˆ k'o ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ hpuˇ jaw a ve, ประสบการณ์ le a toˆ e cuˬ experience teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ la htaˇ, nyi ma taˇ luˬ. Te haˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ te gaˇ-oˬ, te teuꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui puiˉ a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Peˍtruˆ yawˇ haw lawꞈ k'oˍ chi ve, iˉ kaˆ uiˍ po kaꞈ chi ve, geuꞈ kaꞈ chi ve, awˬ ti kaꞈ chi teˇ ti ceh tiˉ yoˬ, teˇ haˉ maˇ ngaˇ caˍ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ geuꞈ k'awꞈ hpehˇ ve le. Geuꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ maˇ caˍ ve maˇ g'a ve, teˇ co e maˇ caˍ ve kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve k'o, chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Peˍtruˆ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o, chi teˇ pawˆ ngaˇ ca ve Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw a shu chehˇ a ve le. Yeˍsuˆ chehˇ a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui ceh tiˉ te ve aꞈ kehˉ biˇ lawꞈ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ teh le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teh leh te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi a, cawˬ kaˬ lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ Peˍtruˆ geuꞈ htaꞈ hpehˇ ve lehˬ, ngaˇ ca paˍ teˇ g'aˇ ve shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh hpehˇ a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw hpehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hpehˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ k'o k'oˆ a sheˍ a, Jawˇmawˇ-oˬ, a nyi haˉ teˇ haˉ maˬ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Nawˉ po chi ve g'uiˬ po chi ve paˇ lo chehˇ leh g'uiˬ po chi ve yaꞈ tiˉ ngaˇ ca caˇ laˬ ve, miˇ yaˇ hu laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ shiˍ a ve mehˍ, ngaˬ puiˉ a ve mehˍ, ngaˬ na g'a ve mehˍ, ngaˬ te g'a ve mehˍ. Ngaˬ chi teˇ hkui geuꞈ tsuhˇ ve neˇ geuꞈ neˇ maˇ ve sheˍ ve ngaˬ maˇ hpehˇ tehꞈ Peˍtruˆ maˇ k'oˆ le. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ shiˍ a ve, yawˇ puiˉ a ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ te jaw meuˍ a ve, hpuˉ jaw meuˍ a ve, hk'a peu-eˬ a leuˉ baˬ leh, a nyi haˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve a leuˉ baˬ ve, geuꞈ hpehˇ ve ceh awˬ g'aˇ huiˍ ve ceh yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpehˇ ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ ve. Peˍtruˆ ngaˇ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve, oˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ g'a tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve hk'e Peˍtruˆ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve, na yuˬ leh te ve, te ve pa taw g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, na yuˬ leh te a, na yuˬ leh te a k'o, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ leh nawˬ te g'a ve aꞈ kehˉ ve awˬ bon oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve htawˇ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui geh gaˬ la ve mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ, dawˇ mawˬ kuiˬ, shiˍ kuiˬ, puiˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peˬ k'ai, pa k'ai tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ nyi mawˬ a ve, yawˇ dawˇ mawˬ a ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˇ ca k'o, chi teˇ yanˇ g'a ca ve, mvuhˇ htiˇ la leh chi hk'e mvuhˇ nyi aweh te laˇ k'o lehˬ, ngaˇ hpehˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e te ngaˇ ca ve lehˬ, maˇ g'a. Chi ve htaꞈ Peˍtruˆ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ yawˇ shiˍ a ve htaꞈ yawˇ teh a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ k'awꞈ te a htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi a, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chi a, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve k'oˆ ve chi a, yawˇ shiˍ a ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, yaꞈ sheh teˇ pawˆ te a ve, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ te jaw a ve, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ g'a jaw a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ leuˉ baˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi mawˬ kuiˬ g'a pa-e ve yoˬ. Shiˍ la puiˉ la kuiˬ g'a pa-e, oˇ maˇ heˆ law vaˬ yaꞈ sheh htaˇ hk'e le, hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Le, G'uiˬsha hkawˇ a na leh te ve k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui shiˍ-a ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ lawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ pa leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te-a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ ga laˇ tuˬ yawˇ hui laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ yuˬ keu ve teˇ yanˇ, ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw haw loꞈ k'oˍ oˇ ve nyiˇ maˬ aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo yawˇ boˆ sheˍ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-o. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Anˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw ve, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw ve, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hkanˍ jaw ve, hpehꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e htaˇ gaˬ la ve le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ Peˍtruˆ ngaˇ ca ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ jaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh ngaˬ hui shiˍ leh puiˉ leh co caˇ leh te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ leuˉ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Nyi ma luˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ la k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve htaꞈ maˇ shuˍ leh peu daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ k'ai pa k'ai ve, uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ la htaˇ nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, hpu shi peuˬ ve, awˬ g'aˇ shoˆ ve, awˬ yanˇ kaꞈ shoˆ ve, maˇ hpehꞈ la-o ve hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ te ve k'o, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˇ ca leh teˇ hkeh maˇ g'a ve kaꞈ, teˇ hkui tiˉ hk'aw ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˇ ca ve htaˇ ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e le te laˇ tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh muiˬ duˇ leh haˉ htaw ve hk'e le dawˇ teuꞈ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la leh, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ caˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve htawˇ kaꞈ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma hawˇ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'aw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca, miˬguiˬ ve a loˍ te ve, taˇ pyawˬ te ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ chehˇ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ maˍ yaw maˍ maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh yawˇ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ ve sheˍ. Taˇ tuˬ maˇ hawˍ leh yehˬ k'a awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve, pyawˬ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha ve, na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui awˬ pa e te maˇ g'a. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh gaˬ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve kanˉ te ve, coˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve hkui piˍ teˇ piˍ liˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ sheh yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ peuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ hteꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, kehˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ. Ngaˬ hui bon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh chehˇ kuiˬ ca gu ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ yoˬ. Ngaˬ gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ, nawˬ kaˬ lo lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh ngaˬ bon k'oˆ law taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Bon g'a tuˬ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ, G'uiˬsha bon hk'a piˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ g'a chehˇ leh mvuhˇ naw hpawˇ nyi sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ, nawˬ kaˬ lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh ngaˬ bon k'oˆ law taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ k'oꞈ-e leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ haꞈ ve biˇ leh g'uˇ suhˍ leh ve hk'aw daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lawˬ chehˇ yoˬ. Ngaˬ gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ, nawˬ kaˬ lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh ngaˬ bon k'oˆ law taˍ yoˬ.